Feliz un bia mas di por comparti cu boso tur. Danki pa laga mi drenta den boso hogar y asina mi por trece e miho productonan y servicio cu Corsou tin di ofrece. Mi nomber ta Bexy Martinez y esaki ta mei ora di recomendacion di productonan y servicio di calidad. Sinta y disfruta di Curaçao On. Temporada di vakantie a kuminsá i nos muchanan ta na kas. Tin bia nos muchanan ta lanta un tiki lat, p'esei awe Michelle ta trese un super reseta. Paso si bo no a tabata tin e tempo di laga e breakfast, Michelle ta duna un idea fásil kon Wak kiko Michelle ta trese awe. Bon bini na kushina di Michelle. Awe nos ta traha un reseta super dushi pa e desayuno. E ta duna bo hopi energia. E ingredientenan ta, lechi, awa, strawberry, papa kwaker, chocolate chips y Nutella. E reseta aki ta super facil cu tur mucha por haci. Prome step ta agrega cinco cucharada Di papa kwaker den bo awa. Pone den microwave pa dos minuut. Nos papa kwaker ta kla, ai nos ta pone nos lechi y nos ta mezcl'e hasta cu e ta parce manera si bo a mezcl'e super bon. Awor nos ta pone Nutella y despues nos ta pone e chocolate chips cu e strawberry. Mezcla te cu e ta bira mane un bruin cremish color. Pon e chocolate chips Awo. Wala! Nos ta kla ku un desayuno super dushi. Mmm, super dushi! Si bo ta desea un bon desayuno, wel, Papa Kwaker ta e alimento super poderoso ku ta duna bo tur e energia ku bo mester. Korda Papa Kwaker ta rond Kòrsou, supermarket i toko tin ele. Semper tin den bo kashi kushina Papa Kwaker. Treat yourself with a refreshing cherry chia oat smoothie made with Quaker Oats that helps support a heart-healthy diet. Temporada di vakansi ta un temporada ideal pa nos malkria nos muchanan. Nos tin nos reina i rei den kas. Esei ta nifiká ku nos por probechá e segmento di beyesa espeshal aki pa mama i yu. Si bo yu ta esun ku kada mainta ta lanta, su kabei no tin manera, paso e no sa handel, mi ta rekomendá bo pasa un bon kapsalon i por supuesto buska produktonan di kalidat ku por duna e nutrientenan nesesario Pa bo yu tin un kabei salú. Awe mi ke introdusí e linia di Soft and Free. M'a bishitá e kapsalon di Bilma i el a hasi un presentashon ku un mucha di diesdos aña, el a hasi un relaxer, e resultado ta fantástiko. Mama, presta bon atenshon. Felis dia, mi nomber ta Vilma di Kapsalon Vilmay. Mi ta kontentu ku awor akinan mi por a bai duna un splikashon di e produkto ku mi ta bai usa. Kabei ta un parti masha importante di kurpa humano i tambe hopi emoshonal. Ta p'esei na momentu ku bo ta bai skohe pa hasi un tratamentu kímiko òf pa tratamentu pa mantenshon di e kabei, skohe pa kalidat. Den e kaso aki, mi ta gusta kalidat, mi ta skohe pa Soft Free. Dikon? Soft Free ta duna mi tur e benefisionan ku un kabei ta rekerí di dje. E tin e olijfolie den dje ku ta kontené antioxidant, e tin vitamina E i K, e ta duna elastisidat n'e kabei, dikon ora ku e kabei no tin elastisidat e ta seku i e ta kibra. Plus e ta duna e kabei un un sensashon hopi dushi pa motibu ku e muchanan su kabei ta hopi su kuer di kabes hopi delikado, ta p'esei e ta bon. ku bo por usa esei pa e kabei. E tin e sunflower olie tambe den dje ku ta riku na vitamina E i omega seis. Tambe e ta yuda e kabei kita e sekedat for di e kabei i e ta rekonstruí e kabei. Mi ta konsehá ku por kuminsá ku relaxer ku e muchanan for di diesdos aña. Pero mamanan na momento ku ta bai tuma e desishon pa hasi un tratamentu kímiko ku e yunan ku tur siman di nobo tin di tuma duna e yu tratamentu pa e kabei. E protagonista di e fakansi aki ta Lamá. P'esei kada un di nos mester bisti un bon brel di solo pa protehá nos bista. Korda, esaki ta un órgano ku nos mester kuid'el. Kon nos tin ku hasié? Simplemente nos tin ku pasa na Optic Ana wak e diferente marka ku nan ta trese, paso kada marka ku nan ta trese ta UV i awor aki nan tin polarize. Simplemente pasa pa Optic Ana, Olaf i su personal semper ta duna bo e mihó servisio. Bon bini na Optic Ana. Awe nos ta duna boso algun informashon interesante tokante nos wowonan i nos bista. Bo tabata sa ku kada wowo tin seis múskulo? E múskulonan aki ta esnan mas aktivo den henter nos kurpa. Koló di wowo maron ta e koló mas dominante, siguí pa wowo koló blou i na último wowo koló bèrdè. 9% di tur hende hòmber kompará ku 1% di tur hende muhé tin problema pa wak e kolónan kòrá òf bèrdè. Esaki nos ta yama kleurenblindheid. Rayonan di solo no solamente ta malu pa nos kueru, pero tambe e por kousa daño permanente na nos wowonan. Nos bista ta un di e tesoronan mas balioso di nos kurpa i nos mester ta konsiente pa kuid'el e bon. P'esei nos ta rekomendá pa hasi un tèst di bista serka bo dòkter di wowo òf serka nos na Optik Anna. Pasa libremente serka nos na Optik Anna riba Fokkerweg den Saliña. Optik Anna, wak e diferensia. Un lugá ku sigur mi ta bai bishitá e fakansi aki ta Burger King i sobre todo paso nan tin un super special ku grilled dog. Nan a bin bak. Tur hende ku tabata warda e grilled dog di Burger King, wel, e tei na kada filial di Burger King, sea Saliña, Santa Maria, Gosiweg òf Caracasbaai. Simplemente pasa un di e filial i disfrutá di e special di zomer, grilled dog delicioso. I ademas, pa postre, nan tin zucchini. Simplemente buska esun di bo preferensha, sea M&M's, Oreo, esun ku bo ta gusta. Nos tur tin e spiritu di pasa dushi. P'esei, si djasabra tardi bo ke prepará algu espeshal pa un par di amigo, simplemente pasa na The Wine Factory. Aparte di su kolekshon di biña ku ta basta eksklusivo pa tur hende su potmoni, nan tambe tin Habana Club. Habana Club ta un ron cubano. Esnan ku ta stima ron sa ku ta un ron di kalidat. Anto e ron aki bo por hasi diferente koktel delisioso. I e siman aki nan tin promoshon. Tende bon kiko Ros ta trese pa nos. Bon bini un bia mas na The Wine Factory. Mi ke kòrda boso nos adrès ku ta Caracas Byweg dos B. Ora bo ta pará den e retonde di Saliña wak stret bo dilanti i bo ta mira nos. Mi ke kòrda boso un bia mas riba nos specialnan di dia, di siman i di luna. Kada un bia ku bo bini serka nos, puntra kiko e special ta. Anto no lubidá ku bo por purba delaster un kos promé ku bo kumpra. E luna aki nos tin den special Havana Club. Havana Club tres i shete aña. Havana Club tres aña, un di e mihó ròmnan konosí pa traha mojito kuné i Havana shete aña pa traha Cuba Libre. Pasa serka nos. Purba bo Havana Club pa bo tambe por bai kuné. Na kompra di kada un bòter di Havana Club lo bo risibí un tremendo regalo serka nos. Pasa serka nos, nos ta warda bo. Kòrda nos adrès, Caracasbaaiweg 2B, den retorno di Saliña wak stret bo dilanti i bo ta mira nos. Nos ta warda bo. Onderlinge hulp ta sigurá bo despedida na bo midí. Semper mi ta bisa ku ora nos ta planifiká algu e ta sali bon. Wèl, asina mes nos mester planifiká e dia ku nos ta dispidí di e mundo aki. Kon nos ta hasi e planifikashon ei? Buskando un seguro ku por duna nos e garantia ku nos ta bai haña loke nos ta deseá. Korda ta e di lastu dia riba e mundo aki ta e di lastu manera ku bo ta bisa yo tur bo sernan kerí. Nos no ke laga e responsabilidat pa nos sernan kerí. Nos no ke pa nos sernan kerí tin ku saka sen pa paga nos entierro. Wèl nos mester ta responsabel i sera un bon polisa di entierro. Ken ta mi rekomendashon? Onderling Hengold. Paso ta un kompania ku durante 30 aña a presta servisio aki na Kòrsou i nan ta traha ku tur agensia. Esei ta nifiká ku fo'i awor aki, ora bo ta sera bo polisa di entierro, bo por bisa presis kon bo ke pa bo famia dispidí bo. Bo por bisa agensia funeraria i kada detaye. I asina bo famia i abo Tin un doló di kabes ménos. Onderling Hengold e kompania aki na Kòrsou ku ta duna bo e mihó pólisa di entiero. Tur tur agencia, si nos ta traha cu tur agencia. Nos ta traha ke men seca nos no tin un diferencia cu hendenan mes ta kies pasobra nan ta segura seca nos nan tin cu wordo dera na un agencia di entiero. No, nos ta traha cu tur ta keda na e famianan of esun cu a fayece fe adelanta e mes ta bisa via di cua agencia funeral e ke wordo dera. Pa e dianan di fakansi, komo tata i mama nos mester buska diferente aktividat pa nos yu. Si nos no ta bai biaha, Kòrsou tin diferente programa interesante edukativo. Paso nos mester mantené aktiva e mente di nos yunan. Wèl, Michelle a kuminsá hasi su investigashon I el a bisa mi ku e ke presentá e Snapology, ku tabata un opshon ku el a hasi uso aña pasá i aña aki atrobe e ta bai hasi uso di dje, paso e ta siña divirtiendo. Ban wak e presentashon di e Snapology. Grote vakantie ta na porta. Al nos mester buska pa vakantieplan. Mi ta e presenta bosan Snapology. Aña pasa m'a bai Snapology. M'a pasa super leuk i m'a siña usa mi kreatividat i nos a traha diferente kos manera robotika. Mi ta invita boso tur pa bai na Snapology. Ik hou van Snapology. Het is leuk en je leert heel veel ervan op dezelfde tijd. Ik heb robots gebouwd, filmpjes gemaakt en ik heb een, een videogame gemaakt ervan. Ik vind het heel leuk omdat je leert en je vindt het heel leuk op dezelfde tijd. Ik heb mijn creativiteit veel, veel, heel veel verhoogd. Daarom vind ik Snapology superleuk. Snapology ta un programa edukativo unda muchanan ta hun ta siña hugando. Tur nos programanan tin un curriculum patras di dje cu a wordo desaroya pa profesionalnan na Merca. Anto nos a bin cune Corsou, awor aki nos tin nos Discovery Center unda nos por duna e muchanan un programa di mas calidad, mas amplio y hopi mas miho. Pa e vakansi aki nos tin sinku siman yen di aktividatnan super super edukativo i fun i divertido. Anto e sinku siman ta bai ta drones. Muchanan ta bai siña kon pa bula e drone aki, anto leinan di aviashon. Anto e ta bai ta un programa asina leuk pasobra nos a haña un piloot di avion ku ta bin siña nan e muchanan. E ta bai ta algo realmente fantástiko. Despues nos tin mini mini figures, nos tin ninja, nos tin Minecraft ku muchanan ta gusta, pero nan no ta bai sinta hunga e huega den computer henter dia. Nan ta bai trese Minecraft na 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 nan realidat. Nan tin ku nan tin nan ta bai siña pensa 3D kuné. Despues nos tin Scape. ku ta mane escape room na Merka, pero esaki nos a transform'é pa ta un programa edukativo, unda nan ta bai resolvé diferentes clues, diferente pruebanan ku matematics, ku pensamiento lógiko, trabaho en ekipo. Anto ku esei nan ta bai habri un box, nan ta tin ku nan nan mester habri diferente locks pa nan scape Snapology. E ta super divertido i muy edukativo. Tambe nos tin Combat Robots ku ta esaki ku nan ta hungando kuné. E Combat Robots ta un programa hopi divertido. Si bo ke mas informashon, Ho bai na nos website ku ta curacao dot snapology dot com of via Facebook of manda nos un email. Hopi lié pasobra e kanban ta seke yen kaba. Un invershon ku kada un di nos mester Ta konsiente di hasiel e bon ta ora nos ta kumpra nos matras. Dikon? Paso ora bo ta riba bo kama, bo mester tin un kolchon ku ta duna bo e soporte nesesario pa bo por relahá bo kurpa. I kon bo ta hasié esei? Buskando un eksperto. Aki na Kòrsou nos tin Beden Expert. Ta un kompania ku pa basta aña nan a trese kolchon di kalidat, ku teknologia europea, ku ta yuda bo Drumi i sosegá bon. Si bo tin doló di lomba, si bo tin insomnio, diferente malesa e ta yuda bo. Simplemente tuma kontakto ku Beden Expert. Jacqueline, wat is er gebeurd? Gaat Bed Expert sluiten? Dushi, Bed Expert gaat online. Alle blijft hetzelfde, alleen nu met 24 uur service. Wauw, hoe werkt het? Eigenlijk doen wij dat al lang. Je kan alleen via ons Facebook vinden en bestellen. En uh, ik denk uh, eh, 10 juli, alles is klaar. Krijgen wij een, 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 eh, via Facebook krijg een link waardoor je kan op onze officieel website bestellen. Oké, dus als ik voor 10 juli zou willen bestellen, dan kan ik dat gewoon via Facebook doen? Natuurlijk kan. Maar Jacqueline, hoe werkt dat adviseren online? Eigenlijk heel simpel, via online ik kan doorgeven. Uh, als jij rugklachten hebt, nekkenklachten hebben, dus uh, dan geef ik de beste matrassen, uh, gezoneerde, de kleur, stof, het bord, alles kan. En wat als ik dan toch een te hard of een te zacht matras heb gekozen? Bij ons, als een bed kopen, krijg je drie maanden slaapgarantie om de het matras te ruilen. Naast de drie jaar garantie die ik bied op alle bedden, wil ik graag introduceren onze matrassen beschermen en onze kussenslopen beschermen. Interessant. Wat doe je? Rustig. Dit is waterdicht, beschermen tegen de huisstofmijt. Uh, dit is anti-allergic en ademen heel goed. Jacqueline, ik wil graag een matrasbeschermer en kussensloopbeschermers gaan kopen. Waar kan ik ze bestellen? Via ons Facebook, Douchie. Maar Jacqueline, online kan ik niet een bed testen. Jawel, je kan altijd afspraken maken om bed te testen. Maar Monique, vertel jouw eigen ervaring. Jacqueline, iedere ochtend sta ik uitgeslapen op en ik heb geen pijn in mijn lijf meer. Oh, geweldig. Zie je dat? Dat is de bedoeling van Bedden Expert. Nos tur ke nos yunan felis. Nos yunan yen di energia. P'esei bo mihó elekshon ta Malta Soleil. Dushi i divertido. Malta Soleil, nos muchanan kontentu ta disfrutá un malta bon friu. Malta Soleil, obtenibel na tur supermarket i toko. Distribuí pa Balbris. Fin di luna no a yega ainda y sen a caba, bo ta man na cabes pasobra bo tin un gasto inespera? Kico bo por haci? Facil! Caribbean Cash. Bini mesora na Zuikertuin Tower e di dos piso bo ta haña Caribbean Cash. Djis trese e dos ultimo salario slipnan, un prueba di adres y bo ID balido y den menos cu 30 minuut nos tin cen cash pa bo. Bin pa mi yuda bo. Ami ta kla. Caribbean Cash tin un filial na Zuikertuin Tower i un na Santa Maria. Caribbean Cash ta e solushon! E siman aki mi tin ku hasi promoshon pa Fragantica su perfume ku ferormona. Mi kasá semper ta bisa mi mi no ta kere den e koi, pero ami e perfume ku ferormona ta traha al máksimo. Ora mi ta usa e perfume ku ferormona, mi por logra ku Jose loke mi ke. E ta bira mesora na mi amé. P'esei semper mi ta rekomendá E perfume di Fragantica. Kiko ta hasi e ferormona? Ferormona ta algo ku kada un di nos tin den nos kurpa i simplemente dor di e dia diario nos ferormona por baha. I ora bo ta usa Fragantica bo sex appeal ta lanta mesora, e ta yuda bo sinti bo mas mihó i ora bo ta sinti sigur di bo mes bo por konkistá mundo. Bo ta interesá di konkistá mundo? Wèl pasa na Fragantica na Zelandia. Nan ta e úniko ku ta bende e perfume ku ferormona. Purba tur e beneficionan di tin un sex appeal di djaluna pa djaluna super haltu. Pasa y puntra pa bo perfume cu ferormona. Riba caya mi ta haña hopi hende ta puntra mi kico mi tin cu haci pa cumpra online. Wel ta masha facil mes. Bo ta subi e site di bo preferencia. Den mi caso ta Just Fat pa cumpra sapato. Bo ta crea un account. Caminda bo ta haña adres di entrega bo ta scribi e adres di Florida Express na Miami. Ora bo ta haci bo cumpranan na internet, tur e mercancia ta yega nan warehouse. Y ora bo ta cla di haci bo cumpra na internet, simplemente manda un mail na Florida Express na Miami y nan sa cu e mercancia ta yega na su warehouse. Tur djabierne un barco ta sali fo'i Merca te Corsou cu e mercancia. Ora e merkansia ta na Kòrsou, mesora e tim di Florida Express ta tuma kontakto ku bo i asina bo ta haña bo merkansia den un dos tres. Simpel, no? Wèl, bo ke hasi e prueba? Simplemente sube site di bo preferensha, kumpra loke bo ta deseá i bo sa ku Florida Express por trese pa bo. Fo'i un size chikito te un yate. No pèrdè tempu! Purba Florida Express, e solushon pa bo haña bo merkansia. Cesar, mi ke bebe mi juice. Action! Si mi ke kis un juice, mi ta kis Ayan Super Juice. E tin mi frutanan preferí i e ta 100% natural. Puedo beberlo completo? Semper buscando solucion pa nos turma pasa na Asogas pasobra tende nan tin un karchi super bon. Ta esaki ku ta e karchi di Asogas rekargá. Ki ta nifiká e karchi aki? Ki benefisio nan tin? Wèl, diferente benefisio. Promé kos, bo ta hasi bo registrashon kompletamente gratis. Bo ta rekargá kuantu sèn bo ta deseá. Si bo ta un persona ku tin salaris, bo ta bo sa presis kuantu bo mester gasta pa luna den gasolin, wèl bo ta hinka e sèn akinan i bo ta sigur ke henter luna bo tin bo sèn di gasolin. Ku e karchi di Asogas mesora bo ta haña dobel fun miles i por supuesto bo tin e oportunidat di gana ku Scanny Cash. E di dos step ta ku bo por hasi uso di bo karchi na tur pon di gasolin di Asogas. I e di tres benefisio ta ku nan tin su app ku ta UbiPay. Kita e app di UbiPay. Awor aki mi ta bai rekargá mi karchi i mesora nos ta hasi uso di e app di UbiPay pa wak tur e benefisio ku e ta trese. Ya mi tin mi sèn riba mi karchi. Mi ta bai hasi uso di mi UbiPay. Kiko ta UbiPay? Ta e aplikashon ku bo ta download den bo telefon i mesora bo por hasi e pago di bo gasolin sin nesesidat di bai kashira, hasi rei ni nada por el estilo. Únikamente bo ta habri bo aplikashon den bo selular, scan bo code, Bo ta hinka kuantu sen bo ke usa i mesora bo por tank bo auto. Asina fásil den un dos tres bo por tank bo auto. Benefisionan. Ami ta mama, mi no ta gusta laga Michelle den auto su so. Esei ta nifiká ku mi no mester bai kashir, Michelle ta wak mi miéntras mi ta tank mi auto. E di dos benefisio, ora bo ta sali lat anochi, kada pon di gasolin di Asogas ta bentikuater ora disponibel pa bo. Paso bo no mester bai un kashir, bo ta scan i bo ta hasi Uso di bo gasolin. Nos bida ta e resultado di kada desishon ku nos ta tuma. P'esei nunka puntra dikon ami ta pasa mi algu. Semper puntra, Kon mi por bira mas mihó ora ta pasa bo algu? Mi ta spera boso a disfrutá al máksimo kada rekomendashon di produktonan i servisio ku mi a trese dilanti i por supuesto boso mes tin ku purba kada produkto i servisio. Mi nomber ta Bexy Martinez i esaki tabata Curaçao On.